Maisurele. Κάτσε και λέει το κουβάκ. Με έσω και σπίγει το κουβάκ. Και εκεί μετά λέει, μέτσα πάει και έξω εδώ. Και εκεί τάξε μας, έλω μήτε μενταλιτέτ, μήτε μούτα. Μου λέει, έλανω τι, έτσι μάει κάτσε μήτε μητάκ. Και μάει μήτε μητάκ, τάκασε το δώραξε. Ma oleks pidanud siit 14-aastaselt hakkama mõtlema selle peale, et surma kartma. Miks nii? No siis, kui mind esimest korda vangi pandi. No mis juhtus 14-aastaselt? Noh, käed sügelesid kogu aeg. Vormis pidi kogu aeg ennast hoidma. Miks? No igaks juhuks, kellele vastu pead anda ja ise mitte saada. Suhtusin spordisse väga, nii nagu tööle käiku. Ütleme nii, et kui ma tahtsin viina juua, siis ma jäin viina. Siis mind ei lugenud see, et kas ma pean liidu meistrivõistlustele minema või pea minema. Tähendab, sa ei läinud või läksid? Ei, no läksid võtta ära ja startema mu põhiala ju. Mis ma ütleme, siis kui ma kuskil liidus Euroopas kaotasin, siis ma pidin purupurjus olema. Või soomiku öösel kui üles äratada, ma võisin suurmelist normi liidu omadel medali saada veel. Liidu meistrivõistlustest või autoostu luba, selle said maha ärida, maksis ta 5000, said 14-12 tuhandega ta maha müüa, eks või? No, korterid siis ainult jagati ainult medalite eest, eks või? Ehitustrust andis 3000 korteri. Kuhu? Lasnamäele, ütleme võrdluseks, pikkust tuli olümpiavõitjaks, sai Tartusse 2000 ja mina tulin esimest korda Nõukogude Liidu meistriks, sain Tallinnasse 3000 korteri. Kas sul oli Eestis ka keegi konkurentri vaal, kellega nagu mõned väärselt said sa sõita, aga sa pikkuusiga ei teinud? No ikka sõitsin, pikkuusiga sõitsin. Kõik rivaalid osa? No siis kui esimene tema tuli olümpiavõitjaks 76, siis Saarema tuuril võiti Kihla kumbmist eraldistardi võidab. Ta oli muidu liidus üks paremaid eraldistardi sõitid ennem seda. Okei, nii et siin saati kõva potentsiaali, jah? No siis oli kõva Kihla edu. No ta kaotas minuti. Midagi poolt teha. Aga kui palju sul need esikoha medaleid, palju sul medaleid üldse karikaid on? Ei, no, mul liidu omadelt on 16-17 medaleid. Kas kogu komplekt kõik on koos või? No ikka on kõik koos, jah. Mitu komplekti? No mitu komplekti on koos ikka, jah. Need ma olen niimoodi, lihtsalt niimoodi, siis vaega mängin endaga, ongi kõik, eks see peab. Nii, ja siis ma panen tagasi. Kas Imre Arakaga suhtlema või igapäevaselt ka või? Ikka suhtlen. Aga Imre Arakas mõtleksin, et kui ma kedagi valiks, kui peaks sõtta minema, siis kui tema oleks seljad, aga siis ma tean, et ma olen elus. Ta on tegelikult väga tore inimene. Raha teeb õnnelikuks või? Ei, selles ongi, kas ta teeb õnnelikuks. Päris huvitus ütlesid, et elu on hästi ja rahas seda hinnata siiski ei saa, eks ole? Ei, loomulikult ei saa. Aga millest sina hindad? Millest sa vaadad, et su elu on hästi läinud? No mul on 5 last. Jaa, see on väga tähtis. See nii tähtsame, eks ole? No ei ole mõtetult elanud. Noh, aga võtame päeva korraga praegu. Miks endale illusioone luua? Tegelikult kõik on meie kätes. Me teeme nii kui nii selle, mida me tahame. Sul ei olnud kunagi kätte saamatud unistusi või midagi sellist, et... Noh, põhimõtteliselt ei ole.